Abih ti tai ka, yang hrơi blơi pơtŭ pơčrang, ană ơi tai pơtrŭn ñu pô mlam mơmŏn. Yua kơ ñu khăp biă mă kơ ƀing mơnuih soh sat, ñu djai kiăng ngă nua song mă lŏn tơnah. Sui thun laih mơnuih ta dŏ amăng tơlơi hiăp yơh, ră anai djŏp anih tơlơi bơngač črang rơđah yơh. Ƀing wai čư̆ pư̆, năng ê mơ̆ng war rơmon nen kơ ñu tŏng ten. Ƀôdah mơ̆ng ñu mơ̆n ta hmâo tơlơi sŭ prŏng abih bang plei pla. Boh nik ñu ƀing hlơi mă tŭ anăn ñu. Ră anai ƀing ta nao, ƀing hlâo kơ kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng ƀing ta, dŏ hrŏm ƀing ta, mơ̆ng anai pơklŏn. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, khua pôtô wai lăng sang Ơi Adai plei ta, Ơi Mơsen. Laih anai pô pơtô Si Muih. Laih dơ̆ng pô pơtô Ama Kli An. Laih dơ̆ng kơ abih bang tha sang yang. Laih anŭn abih bang ƀing djru đaŏ, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah anai mơ̆ng trực tuyến pơlir rĕ phôn guah anai. Laih anŭn kơkuh mơ̆n ƀing tơpul pĕ bruă wơ̆t hăng ƀing tơpul kuai rup guah anai. Ƀing ta nao tơlơi hơdră kơkuh pơpŭ guah anai, ta hơ̆k mơak, ta pŏk mơnu adoh mơnu 22. Mơak bĕ ƀing gih. Ta adoh dua jơlan, laih gŭ dơ̆ng, laih adoh, ta tui. Ta tŭ ñu hăng tơlơi soh, brơi abih bang mơnuih tŭ Yêsu Krist, laih anŭn hơnĭ kơ ñu nanao, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta. Mă bĕ ƀing gih pô pơklaih rai, dŏ bơni ñu prai biă mă, tơdang djơ̆ ia pơtô kơyâo pơhaih tơlơi mơyang Yêsu, jing lŏn ta tŭ ñu hăng tơlơi soh, ta tŭ ñu hăng tơlơi soh, ta tŭ ñu hăng tơlơi soh. Mă bĕ ƀing gih pô song mă čô, ñu ană Ơi Adai biă mă, ñu rai brơi tơlơi hiam mơak kơ ta, ñu ngă yang hăng drơi jăn ñu pô, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu. Ră anai ƀing ta thâo laih, thŭn anai hmâo akŏ phŭn ñu tơlơi tơlơi mơyŭn, tơlơi rơnŭk rơnua amăng lŏn tơnah. Anai ta gŭ dơ̆ng hăng tơlơi pơpŭ, ta đŏk jơlan phŭn ñu. Amăng hră Luk črăn 2, črăn 14. Tơlơi ang yang Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta tơlơi hơ̆k mơak pơpŭ kơ anai, rơkâo kơ nai pô pơtô Sơmuih ñu đĭ pơ anăp, iâu laĭ pŏk mơ̆ng sơdŭn. Ƀing ta sa ai pĭt kâo. Blung hlâo gơmơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp yom pơphan prŏng prin Ih hmâo brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni tơlơi mơyun hiam Ih yam mơguah anai. Ih brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Gơmơi dưi nao truh amăng sang mơyang Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Ama, blung hlâo gơmơi mŭt nao hơdră, Ih jing Pô Mơyang, Pô thâo abih bang. Hơget amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng hrơi blan rơgao, gơmơi soh glaĭ hăng Ih, bơngơi ngă rơngot kơ Yang Hiam Ih. Ƀơi mông anai mơ̆n, ơ Ama, drah yom pơphan Khua Yang Yêsu Krist, rơkâo Ih pơsut đuaĭ abih. Kiăng ƀing gơmơi hmâo pran jua rơgoh hiam. Kiăng ƀing gơmơi nao tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ, mưn găn tơlơi mơyang Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀơi mông ƀing gơmơi yam mơguah anai. Ơ Ama, blan 12, bơyan puih, rĭm thŭn, rĭm sang Ơi Adai kiăng gơmơi hmâo hơdră phet hơdơr, hơdră yom pơphan Ih hmâo kiaŏ trŭn Ană sa Ih jing Khua Yang Yêsu, hmâo tơkeng rai brơi kơ ană mơnuih, kiăng kơ găn nao kơ Ană sa Ih anŭn dưi pơklaih kơ lu bơngăt mơnuih. Amăng anŭn hmâo rĭm čô ƀing gơmơi ƀơi mông anai, ơ Ama. Hlâo gơmơi mŭt hơdră anai, rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ pô wai lăng hơdră, tha sang yang Ơi Ưn, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi khĭn, hmâo tơlơi kơčăng, hơget ñu hmâo dưm dăp, rơkâo Yang Hiam Ih gưt gai ñu, kiăng kơ ñu ba tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ yam mơguah anai tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ pô pĕ brŏ, pô pơyơr đĭ tơlơi adoh. Laih anŭn Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ ană pô, kiăng kơ pha tơlơi pơhiăp Ih kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama. Rơnŭk tơnap tap hmâo truh ană mơnuih ƀing gơmơi. Kheng klin dưi lar hyu djŏp djang anih. Amăng thŭn anai, sang mơyang Ih ƀu dưi hmâo jơnum tŭm num kơ abih bang ƀing đaŏ Ih ôh. Ƀôdah tui anŭn, ơ Ama, Ih brơi kơ ƀing gơmơi hmâo lu hơdră, đơđa jơnum amăng anih anŏ sang anŏ pô, đơđa jơnum hrŏm hơbĭt hăng gơmơi găn nao kơ trực tuyến anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng abih bang ƀing ană bă Ih, amăng tar ƀar anih, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ yam mơguah anai, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng prin Ih. Mông anai, ană pơjao mông hiam klă, ƀơi tơlơi dưi mơyang Yang Hiam Ih gưt gai, čang rơmang Ih dŏ hrŏm hơbĭt mă mơ̆ng hlâo hơdră, truh kơ gơmơi kiăng kơ pơjưh hơdră amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Sa wơ̆t dơ̆ng mông anai ană pơjao hĭ hơdră anai, ƀơi tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt, gơmơi sa pran jua, iâu laĭ ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta tơbiă. Ƀing ta hơ̆k mơak, Yêsu tơkeng rai, hlak anŭn hmâo ling jang ăt hơ̆k mơak, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta pŏk mrô adoh, mrô 33, ƀing ling jang hiam adoh. Ƀing ta adoh abih jơlan. Ƀing ling jang hiam dŏ hăng Ih, bơni hơơč pơm pơklaih trŭn rai. Laih anŭn khul čŏng čơ mơ̆ng tai, dŏng glaĭ dơ̆ng tơlơi soh prŏng anai. Bơni hơơč tơmam Khua Yang trŭn rai. Bơni hơơč Ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Ƀing wai triu hiam gêh klâo mă, hiam kiăng dŏ hăng dơ̆ng nanao. Ƀơ̆ng pơang tơlơi mơngač gêh ƀu laĭ, hơget tơlơi phrâo hiam anai ră ruai. Tơmam Khua Yang trŭn rai. Bơni hơơč Ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Nao pơ Betlehem êm lăng, ƀô̆ arăng tơkeng pô brơi tơlơi pơklaih. Tơdah ơn ƀôn kông kơ ñu, Krist Khua Yang pơtao phrâo rai. Bơni hơơč tơmam Khua Yang trŭn rai. Bơni hơơč Ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Ñu đĭ yai tŏng mơ̆ng war mông, ƀô̆ anai ling jang hiam dŏ bơni. Mari Yôsep djru gơmơi, hăng pran jua găm hăn kraih Krist. Bơni hơơč tơmam Khua Yang trŭn rai. Bơni hơơč Ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Ră anai ƀing ta pơblang pơklă hĭ rơđah ta thâo krăn Yêsu ñu tơkeng rai. Ta pŏk amăng hră adoh, ta pơđŏk plih nao rai. Mrô 37, Yêsu Krist trŭn rai. Mrô 37. Rơnŭk anŭn pơtao Sêsar Ôgust čih hră pơđar kơ ană plei pla čih glaĭ anăn kiăng kơ yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Abih bang mơnuih glaĭ pơ plei gơñu pô. Yôsep kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng čar Galilê, plei Nasaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa, kiăng čih anăn ñu pơ plei Dawid, anăn plei Betlehem mơ̆n, yua kơ gơñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Ñu kiăng čih glaĭ anăn ñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô pơkŏ laih hăng ñu laih: Mari dŏ pi kian. Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi H'Mari đih apui truh. Laih anŭn ñu tơkeng kơ ană kơčua ñu kơnah rơkơi. Ñu sŏm ană ñu hăng khăn, laih anŭn pơđih ană ñu amăng sa boh atông, yua kơ gơñu ƀu hmâo anih ôh kơ gơñu dŏ amăng sang jưh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam pơ hmua, kiăng kơ wai phung triu gơñu. Laih anŭn blŭt mơtam hmâo sa čô ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum dar gơñu, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi kơ ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih laih anŭn kơ abih ană plei pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist tha Yang. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn Ñu sĭt. Ih či ƀuh ha čô ană nge sŏm hăng khăn laih anŭn pơđih amăng ha boh atông. Laih anŭn blŭt truh mơtam hmâo lu ƀing ling jang hiam rai adoh hrŏm hăng sa čô anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, ƀing wai triu laĭ kơ tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plei Betlehem, kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Gơñu nao jĕč mơtam kiăng truh pơ plei. Laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep, laih anŭn ană nge đih ƀơi atông, arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană anŭn, gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari djă pioh hơdôm tơlơi anŭn, laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krep djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Hlak H'Mari tơkeng kơ Yêsu pơ plei Betlehem pơ čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing hmâo dŏ sem lăng tŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plei Yêrusalem. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Giŏng gơñu hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao, laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh mơ̆ng gah ngŏ ră anai đuaĭ nao gah anăp gơñu truh pơ anih ană nge dŏ, pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Amăng hră Mathiơ črăn 2, črăn 1, 2, 9, ăt čih mơ̆n ră ruai kơ Yêsu Krist trŭn rai. Anai ƀing ta tŏ tui hơdră, guah anai ta bơni hơơč kơ ƀing hmâo prăp pre hơ̆k mơak tơlơi Yêsu trŭn rai, sa tơpul ƀing tha hrăl. Yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai guah anai. Tơlơi adoh kơ Ñu plei hiam hơ̆k mơak, mrô 305. Bơni kơ ƀing tha rơma hmâo pran jua hơ̆k mơak adoh bơni hơơč kơ anai. Ră anai tŏ tui dơ̆ng ta thâo laih amăng tơlơi hrơi hơ̆k mơak Noel thŭn anai. Ƀing ta kiăng kơ thâo tơlơi hơ̆k mơak hiư̆m pă, laih tơlơi kơnua ƀơi lŏn tơnah anai hiư̆m pă. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai yơh ñu či djru ƀing ta, či pơthâo ƀing ta. Ră anai ƀing ta nao tơlơi tŏ tui, ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Guah anai, hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ nai pơtô Simuih ñu či pha brơi tơlơi hiăp guah anai. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Luk, črăn 2, jơlan 10 truh kơ 14. Samơ̆ ling jang laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Anai nê, kâo rai pơthâo brơi kơ ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng brơi kơ abih bang mơnuih mơnam. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist, Khua Yang. Tơlơi anai jing gru kơnăl brơi kơ ƀing gih thâo krăn Ñu. Ƀing gih či ƀuh sa čô ană nge sŏm hăng khăn, laih anŭn đih amăng atông rơ̆k. Blip blap mơtam hmâo klăk klai ƀing ling jang hiam pơkŏn hrŏm hơbĭt hăng ling jang hiam anŭn adoh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi guh kơang kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pap kơ ƀing mơnuih Ñu khăp. Rơkâo phung sang rem ta tơber. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing ta sang yang, kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta hlak dŏ lăng amăng trực tuyến, amăng TV, lŏm sang anŏ ƀing ta pô. Rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hrăm pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta, ƀơi mông ƀing ta pơjơnum kơkuh pơpŭ yam mơguah anai. Mơguah anai jing mơguah lơ 25, blan 12, thŭn 2021. Rĭm thŭn, sang Ơi Adai ƀing ta nanao kiăng kơ hmâo hơdră phet hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Samơ̆ kâo kiăng kơ tơña pơklă kiăng ƀing ta thâo rơđah. Yua hơget rĭm thŭn đôč ƀing ta hmâo pioh amăng lơ 25 anai, blan 12, ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơjơnum prŏng, hmâo jơnum tŭm glaĭ, amăng tring ƀôdah amăng kuar. Kâo tơña ƀing ta, yua hơget ƀing ta pioh amăng lơ 25? Djơ̆ mơ̆ lơ 25 jing hrơi tơkeng Khua Yang Yêsu? Đơđa ƀing djru đaŏ ƀing ta thâo hluh laih, thâo rơđah laih, samơ̆ đơđa pơmĭn lơ 25 blan 12 anŭn yơh jing hrơi tơkeng Khua Yang Yêsu. Sĭt nik kiăng ƀing ta thâo rơđah. Amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih rơđah ôh, blan pă, thŭn pă. Samơ̆ wơ̆t dah tơlơi anŭn ƀing ta thâo krăn. Hră tơlơi pơhiăp hmâo čih pơthâo brơi ƀing ta, Khua Yang Yêsu sĭt hmâo tơkeng brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Ta ngă hơdră anai, ƀing ta kiăng kơ phet hơdơr đôč. Blan 1, ƀôdah blan 12, ƀôdah blan 11. Yua kơ abih bang tơlơi anŭn yơh ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr. Akŏ phŭn amăng anih glông hmâo ruah čung brơi kơ đaŏ tơlơi phrâo hiam amăng čar Việt Nam ƀing ta anŭn yơh rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ yam mơguah anai, kâo kiăng kơ mă tơlơi akŏ anŭn, kiăng kơ hmâo tơlơi tơña prŏng brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Akŏ črăn phŭn ƀing ta amăng črăn 2, črăn 2, črăn 14, sa wơ̆t dơ̆ng kâo kiăng đŏk brơi ƀing ta tui anai. Tơlơi guh kơang kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pap kơ ƀing mơnuih Ñu khăp. Ƀing ta hlak dŏ hơdip amăng rơnŭk ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta dưi găn lu tơlơi blơ̆ng bơngơ̆t, lu tơlơi huĭ hyưt. Sĭt nik tơdang ƀing ta kiăng kơ pơhiăp nao tơlơi rơnŭk rơnua, năng ai ƀu amuñ ôh. Tơdang ƀing ta lăng amăng tin tức rĭm hrơi, lăng amăng báo chí, lăng amăng tivi ră anai, ƀing ta ƀuh arăng pơthâo brơi ƀing ta lu tơlơi krip piup biă mă bruă ngă ană mơnuih ƀing ta. Tơlơi soh sat, hmâo anih čŏk hia, laih anŭn lu tơlơi pơthâo kơ tơlơi rơngot hning. Hlơi hlơi amăng rĭm čô ƀing ta leng kơ kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng kơ ƀing mơnuih lŏn tơnah anai hơdip sa tơlơi hơdip hiam hloh dơ̆ng. Samơ̆ ƀing ta ƀuh thực tế tình trạng ră anai, ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ blan, ană mơnuih ƀing ta hơdip amăng tơlơi hơdip ƀă nao trŭn. Hơdip amăng tơlơi hơdip tơnap hloh dơ̆ng. Rĭm čô ƀing ta thâo krăn laih, ƀing ta hơdip amăng tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Samơ̆ amăng rơnŭk anai dơ̆ng, 2 thŭn rơgao anai dơ̆ng, ƀing ta dŏ ƀơi anăp kơ tơlơi kheng klin prŏng dưi truh kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta. Anŭn yơh dịch Covid-19 anai. Tác động ñu kơtang biă mă, lar hyu kơtang biă mă, ngă brơi tơlơi tơnap tap gah nền kinh tế ƀing ta, gah nền văn hóa, ƀôdah gah bruă chính trị, ƀôdah amăng anih arăng ngă khu du lịch sinh thái arăng. Kheng klin tơlơi truh prŏng anai yơh hmâo mă lu biă mă mơ̆ng ană mơnuih ƀing ta. Mă mơ̆ng pran tang, mă nua tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo dơ̆ng tah. Mă mơ̆ng rơnŭk anai truh kơ ră anai, tơlơi rơnŭk rơnua yơh jing tơlơi ană mơnuih ƀing ta čang rơmang laih anŭn tui hơduah. Tơdang ƀing ta lăng nao tình hình thế giới ƀing ta hơdip anai, ƀing ta kiăng hmâo tơlơi tơña: Anih pă amăng lŏn tơnah anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua? Hmâo lu tơlơi tơña tơnap tap hrup anŭn. Amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ có nhiều triết lý. Ƀing tơpul đaŏ dưi găn kơ rĭm rơnŭk, nanao kiăng kơ bàn nao kơ đề tài anai. Samơ̆ amăng abih bang tơlơi anŭn, ƀu hmâo hlơi ôh kiăng kơ ră glaĭ thỏa đáng brơi ană mơnuih ƀing ta. Anŭn yơh, ƀing ta kiăng kơ wơ̆t glaĭ boh hiăp Ơi Adai, jing boh hiăp tơlơi hơdip. Ơi Adai djru ƀing ta, kiăng ƀing ta hơduah tơlơi laĭ glaĭ sa tơlơi tơña prŏng ană mơnuih ƀing ta hlak dŏ tơña anai. Mơguah anai ƀing ta hrăm tui akŏ kâo hmâo ruah. Ƀơi lŏn tơnah, anih pă hmâo tơlơi rơnŭk rơnua? Hmâo klâo mơta ƀing ta kiăng hrăm yăm mơguah anai. Mrô sa, yua hơget ană mơnuih ngă rơngiă hĭ tơlơi rơnŭk rơnua? Mrô dua, hơduah tơlơi rơnŭk rơnua amăng anih pă? Laih anŭn mrô klâo, hơdră djru kiăng kơ dưi tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua? Ƀing ta mŭt nao mrô sa. Yua hơget ană mơnuih ngă rơngiă tơlơi rơnŭk rơnua? Ană mơnuih ƀing ta čang rơmang laih anŭn tui hơduah tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu dưi ngă ôh. Hmâo lu mơnuih ñu pơmĭn tui anai: Ƀơi mông ƀing ta hmâo lu jên kăk prăk mah, hmâo tôm nôm tiện nghi vật chất ƀing ta, mông anŭn ƀing ta ră ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ anŭn jing sa tơlơi pơmĭn hluh tơwơl. Laih anŭn hmâo mơnuih pơkŏn dơ̆ng pơmĭn, ñu tơbiă čơlah đuaĭ mơ̆ng ană mơnuih soh sat ƀing ta, nao amăng anih čư̆ čan kiăng kơ pơdơ̆p pô ñu, tơlơi Yuan lĕ ẩn tu, tơbiă bruă ƀu hiam, Laih anŭn ngă bruă hiam. Čang rơmang duah ƀuh kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ amăng abih bang kơ ƀing mơnuih anai, pô hlơi dưi tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua? Ƀu hmâo lơi ôh. Nguyên nhân phŭn kơ tơlơi ba ană mơnuih ƀing ta ngă rơngiă tơlơi rơnŭk rơnua anai, kâo tơña ƀing ta. Yua hơget? Yua tơlơi soh. Amăng war Êđen, rơnŭk đưm adih, ơi yă ƀing ta Adam hăng Êwa ngă rơngiă hĭ tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng blung hlâo Ơi Adai hmâo brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Yua kơ ƀu gưt asăp Ơi Adai, ƀu ngă tui tơlơi Ơi Adai pơkă, lê̆ lung yang sat plư, laih anŭn yơh ƀơ̆ng hĭ boh Ơi Adai kă anŭn. Ƀơi mơ̆ng anŭn gơñu thâo krăn, ñu jing sa čô mơnuih ƀu hmâo buh ƀen ao ôh, ñu hmâo tơlơi mlâo, laih anŭn đuaĭ dŏp Ơi Adai. Tơlơi soh jing bức tường tơnăng kiăng kơ čơlah ƀing ta hăng Ơi Adai. Tơlơi soh ngă brơi ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơgop lir hăng phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh jing Ơi Adai pô. Hră Êsai 48, jơlan 22, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo laĭ tui anai: Ƀing mơnuih sat ƀai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Mơnuih sat ƀai anai kiăng laĭ abih bang kơ ƀing mơnuih pô hlơi kiăng pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai, hơdip amăng tơlơi hơdip soh sat tui pô kiăng ñu, ƀu gưt asăp tơlơi boh hiăp Ơi Adai ngă hiăp anŭn. Ƀơi mông ană mơnuih ƀing ta soh glaĭ, ƀơi mông anŭn ƀing ta jing ayăt kiăng kơ pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai. Klih anŭn yơh, kiăng ƀing ta mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua amăng bơngăt ƀing ta, blung hlâo ană mơnuih ƀing ta khŏm rơkâo tơlơi pap brơi tơlơi soh ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai pô. Anŭn yơh, Ơi Adai kiăng kơ brơi tơlơi rơnŭk rơnua brơi kơ ană mơnuih lŏn tơnah răm rơngiă. Ơi Adai hmâo hơdră yom pơphan Ñu. Anŭn yơh, kiaŏ trŭn ană sa jing Khua Yang Yêsu pô. Amăng mlam Khua Yang Yêsu tơkeng rai, rơbâo rơbăn ƀing ling jang hiam pơƀuh hrŏm hơbĭt hăng adoh bơni. Amăng jơlan 2, jơlan 14. Tơlơi guh kơang kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pap kơ ƀing mơnuih Ñu khăp. Tơlơi adoh anai kiăng kơ pơhiăp nao kơ ý nghĩa trọn vẹn bruă Khua Yang Yêsu jing ană nge hmâo tơkeng rai. Anŭn yơh jing ră nao kơ tơlơi hơdip, ră nao kơ bruă ngă Khua Yang Yêsu pơư ang Ơi Adai amăng anih glông hloh, laih anŭn brơi tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ ơn trạch cho loài người anai. Tơlơi pap kơ mơnuih Ñu khăp anai. Kiăng laĭ, hăng tơlơi khăp pap Khua Yang Yêsu đôč, brơi kơ pô hlơi sĭt kơhma̱l tơlơi soh ñu, laih anŭn tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip, pô anŭn či mưn, pô anŭn či mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua sĭt. Ană mơnuih hmâo mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua anai, ƀu kiăng hmâo sa tiêu chuẩn hơget ôh. Ƀing ta ƀu hmâo blơi sa nua hơget ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam anŭn, tơlơi khăp prŏng Ñu anŭn, brơi đôč đač hăng rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ tơlơi ƀing ta kiăng kơ tơña ƀơi mông anai. Yua hơget amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua? Tơlơi laĭ glaĭ, yua kơ ană mơnuih ƀing ta hơngah lui hĭ Ơi Adai. Ƀu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip. Rĭm čô ƀing ta ƀơi mông anai kar kaĭ mơ̆n. Kiăng kơ sem ĕp glaĭ ta pô, ƀing ta sĭt nik hmâo tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu jing phŭn tơlơi rơnŭk rơnua kă? Lu mơnuih tơña, samơ̆ amăng tơlơi hơdip pô ñu anŭn, sĭt nik ka ƀu hmâo Khua Yang tơlơi rơnŭk rơnua dŏ amăng tơlơi hơdip ñu ôh. Ƀing mơnuih ka tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu, ƀing mơnuih anŭn sĭt nik ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀing ta či mưn găn sĭt ƀơi mông ƀing ta tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo boh tŭ yua, amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi pơgop lir hăng Khua Yang Yêsu. Mrô dua. Hơduah tơlơi rơnŭk rơnua anih pă. Amăng lŏn tơnah anai ƀing ta kiăng kơ hơduah tơlơi rơnŭk rơnua amăng anih pă. Amăng lŏn tơnah ană mơnuih ƀing ta hơdip anai, hmâo ƀing akŏ pơjing. Anŭn yơh arăng pơanăn ñu Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Năng ai rĭm čô ƀing ta hmâo hmư̆ laih kơ anăn anai. Gơñu jing arăng iâu cơ quan chính trị yom biă mă. Gơñu dưi hoạt động nanao đôč bruă ngă gơñu. Gơñu chịu trách nhiệm gah bruă ngă, ngă hiư̆m pă brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ rĭm čar. Ƀu brơi tơlơi blah ngă. Samơ̆ ƀing ta ƀuh thực tế amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Ƀu hmâo mơnit mông pă ôh ƀing ta bảo đảm brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Wơ̆t dah Liên Hiệp Quốc hmâo găn lu hơdră, lu čar kiăng kơ pơgŭ đĭ, kiăng kơ pơblah tơdruă gơñu. Samơ̆ amăng giới hạn akŏ pơjing ană mơnuih ƀing ta, hmâo lu čar dŏ hmâo tơlơi pơblah đôč. Hmâo lu čar dŏ hơdip amăng tơlơi huĭ hyưt, huĭ bral đôč. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Klih tui anŭn yơh, ƀing ta kiăng kơ hơduah anih pă kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anai. Tơlơi laĭ glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta hơduah ƀuh tơlơi rơnŭk rơnua amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Yua kơ Khua Yang Yêsu hmâo anăn Khua tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi tơjuh hlom adih ƀing ta hmâo hrăm laih kơ anăn anai, Khua tơlơi rơnŭk rơnua anai. Amăng 700 thŭn hlâo kơ Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai, pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo laĭ hlâo kơ tơlơi anai. Hmâo laĭ hlâo kơ Khua tơlơi rơnŭk rơnua hmâo tơkeng ƀơi lŏn tơnah. Amăng hră Êsai črăn 9 jơlan 5 hmâo čih tui anai: Yua kơ hmâo sa čô čơđai arăng hmâo tơkeng brơi laih kơ ƀing ta. Anŭn jing sa čô ană đah rơkơi arăng hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta. Tơlơi dưi wai lăng či dưm ƀơi bra ñu. Anăn ñu jing Pô Yom Pơphan, Pô Kơčĕ, Ơi Adai Dưi Mơyang, Ama Hlŏng Lar, Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Mă mơ̆ng rơnŭk anai truh kơ rơnŭk ƀing ta ră anai anai, ƀu hmâo sa čô hlơi ôh tơkeng mơ̆ng lŏn tơnah anai. Laih anŭn yơh hmâo laĭ lui hlâo kơ rơbeh dôm rơtuh thŭn. Ƀu hmâo sa čô hlơi ôh tơkeng mơ̆ng lŏn tơnah anai, arăng pơanăn ñu Khua tơlơi rơnŭk rơnua. Hơjăn Khua Yang Yêsu đôč dưi pơanăn Khua tơlơi rơnŭk rơnua anai. Tư liệu anăn Chúa Bình An anai, Khua rơnŭk rơnua anai, amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta juăt hmư̆ tiếng Hêbrơ, tơlơi pơhiăp Hêbrơ, ƀing ta juăt pơhiăp tơdruă ƀing ta, Salom. Chúa Bình An anai, Khua tơlơi rơnŭk rơnua anai jing yơh Sar Salom. Ƀing ta juăt hmư̆ lu laih arăng juăt pơhiăp tơdruă ƀing ta. Ý nghĩa ñu kiăng laĭ Vua Bình An, ƀôdah Hoàng Vương Bình An. Pơtao rơnŭk rơnua, ƀôdah Khua rơnŭk rơnua. Hlâo kơ Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap ruă nuă, laih anŭn arăng pơ̆ng ƀơi kyâo bơrkal, Khua Yang Yêsu hmâo ƀuăn sa tơlơi yom pơphan hăng kơ ƀing ding kơna Ñu. Laih anŭn hmâo ƀuăn hăng rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai amăng rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n. Amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 27 tui anai: Kâo pioh glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo brơi kơ ƀing gih ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t ngañ hăng rŭng răng ôh. Anai yơh jing tơlơi ƀuăn yom pơphan biă mă. Tơlơi pơhiăp ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai: Kâo pioh glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Tơlơi anai kiăng laĭ, pioh glaĭ anai, anai yơh jing gơnam yom. Khua Yang kiăng kơ pioh glaĭ kơ pô hlơi đaŏ kơ anăn Ñu, pô anŭn či mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua anŭn, pô anŭn či mă tŭ tơlơi gơnam yom anai. Ƀing ta ƀuh tơlơi yom amăng tơlơi pơhiăp anai yơh, amăng tơlơi pơhiăp Yuan lĕ: Ta để, ta ban, Và ta cho. Kâo pioh glaĭ, kâo brơi, laih anŭn kâo pha. Klâo tơlơi pơhiăp anai, leng kơ hiăp nao kơ dram tam. Gơnam yom ƀing ta kiăng kơ brơi kơ sa čô pô ƀing ta kiăng brơi anŭn. Pô hmâo tơlơi dưi kiăng brơi anai yơh. Ñu jing pô chủ. Chủ kiăng brơi kơ tơlơi ƀu rơnŭk rơnua anai yơh jing Khua Yang Yêsu pô. Yua kơ Khua Yang Yêsu jing phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh, ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ hơduah ƀuh tơlơi rơnŭk rơnua sĭt, ƀơi mông ƀing ta tŭ mă phŭn tơlơi rơnŭk rơnua amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Mrô klâo. Hơdră djru kiăng kơ dưi tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng mlam Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai. Ƀing ling jang nao ră pơthâo brơi kơ ƀing wai triu kơ hơdră Khua Yang Yêsu či tơkeng rai. Laih dơ̆ng ƀing ta hiăp nao kơ ý nghĩa phara. Ƀing ling jang hiam nao pơthâo brơi kơ phŭn tơlơi rơnŭk rơnua hmâo tơkeng laih amăng lŏn tơnah. Blung hlâo, ƀing ling jang hiam pơƀuh brơi kơ ƀing wai triu anai tơlơi kơmlă, tơlơi hing ang Ơi Adai wang jum dar kơ ƀing wai triu. Gơñu hăng tơlơi huĭ bral, huĭ hyưt biă mă. Samơ̆ ƀơi mông gơñu hmư̆ tơlơi pơthâo, tơlơi phrâo hiam anai, ƀơi mông anŭn pran jua gơñu ƀu huĭ dơ̆ng tah. Kơđăl glaĭ, amăng pran jua gơñu bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Gơñu pơhiăp hăng tơdruă gơñu. Ñu laĭ: Nao bĕ ta pơ plei Betlehem, kiăng lăng tơlơi hmâo truh laih, jing tơlơi Khua Yang hmâo laĭ pơthâo laih kơ ƀing ta. Amăng hră Luk črăn 2, črăn 15 hmâo čih rơđah kơ tơlơi anai. Lŏn tŏ tơdơ̆ng, boh hiăp Ơi Adai brơi ƀing ta thâo krăn. Gơñu ječ mơtam nao pơ anih anŭn. Tañ mơtam, gơñu kiăng kơ nao pơ anih hmâo tơkeng rai Khua Yang Yêsu anŭn. Tơlơi anai kiăng laĭ, gơñu nao pơ anih arăng tơkeng Khua Yang Yêsu anŭn yơh. Gơñu kiăng kơ mă tŭ phŭn tơlơi rơnŭk rơnua brơi kơ tơlơi hơdip pô ñu. Anai yơh jing hơdră djru ƀing ta kiăng kơ dưi mă phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta kiăng hrăm tui hrup ƀing pô wai triu anai. Tañ mơtam đuaĭ nao pơ Khua Yang Yêsu, kiăng ƀing ta tŭ mă phŭn tơlơi rơnŭk rơnua anai brơi kơ tơlơi hơdip cá nhân ta pô. Khua Yang Yêsu hlak dŏ tơguan, kiăng brơi phŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơ pô hlơi kơhma̱l tơlơi soh, pô hlơi wơ̆t glaĭ hăng Ñu, pô hlơi tŭ mă anăn Ñu ngă Khua tơlơi hơdip. Khua tơlơi rơnŭk rơnua hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, či brơi kơ pô hlơi wơ̆t glaĭ hăng Ñu. Phŭn gah rĭm čô ƀing ta anai, ƀing ta hmâo tŭ mă kă phŭn tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip ƀing ta? Tui klon kơ gơñu hmâo mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua anŭn, ƀing wai triu gơñu wơ̆t glaĭ, gơñu ƀu djă kjăp hăng jăn ñu ôh. Gơñu ngă pơư ang anăn Ơi Adai. Amăng hră Luk črăn 2, črăn 20 hmâo čih: Ƀing wai triu wơ̆t glaĭ hĭ, gơñu adoh bơni laih anŭn pơư ang kơ Ơi Adai, yua kơ abih bang tơlơi gơñu hmâo hmư̆ hăng hmâo ƀuh laih, djơ̆ tui hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo pơthâo laih kơ gơñu. Tơlơi anai brơi ƀing ta ƀuh. Ƀing wai triu anai, gơñu hmâo pơrơđah brơi kơ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng thâo krăn phŭn tơlơi hơdip anai. Gơñu hmâo hmư̆, gơñu hmâo ƀuh, gơñu hmâo mưn găn sĭt. Ƀing wai triu yua tơlơi hơdip ñu, kiăng kơ ngă gơ̆ng jơlan, kiăng kơ pơthâo brơi kơ lu mơnuih hơdră Ơi Adai hmâo pơrơđah brơi gơñu. Rĭm čô ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Phŭn tơlơi rơnŭk rơnua hmâo brơi laih kơ rĭm čô ƀing ta rơbeh kơ 2021 thŭn. Anŭn yơh, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt amăng bơngăt ƀing ta, laih dơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua sĭt gah asar đeh ƀing ta. Ƀing ta kiăng kơ hrŏm hơbĭt tŭ mă gơnam yom. Jing tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai hmâo brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Kiăng ƀing ta pơpha tơlơi rơnŭk rơnua anŭn brơi kơ lu mơnuih jum dar ƀing ta, hlơi kah ƀu mă tŭ ôh tơlơi rơnŭk rơnua anai. Mơnuih sĭt tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu či mưn sĭt kơ tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi adoh đăp ƀing ta mrô 173. Akŏ tơlơi adoh ñu laĭ dŏ amăng Khua Yang nanao. Ƀing ta čơt adoh laih mrô anai. Tơlơi adoh ñu čih tui anai: Sĭt kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lŏn tơnah ƀu hmâo ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua ƀu hmâo tơlơi hlơi dưi suă. Tơdah tơlơi tơnap tap wang dar kâo kar hăng gơnam, pran jua kâo ăt puă hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Pơnom kơ tơlơi hrăm ƀing ta yăm guah anai. Ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta či ƀu dưi hơduah ƀuh ôh tơlơi rơnŭk rơnua amăng anih pă. Rơngiao kơ ƀing ta nao pơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Sĭt nik, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta ƀu thâo bĕ ôh. Hrơi blan rơngot hning, gleh glan tơnap tap. Samơ̆ mơnuih hmâo Khua Yang tơlơi rơnŭk rơnua dŏ amăng pran jua pô anŭn. Pô anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt amăng pran jua ñu pô. Tơlơi rơnŭk rơnua anai, ƀu djơ̆ ôh ƀing ta ƀu dưi bưp găn lu tơlơi gleh glan tơnap tap amăng tơlơi hơdip lŏn tơnah anai. Tơlơi rơnŭk rơnua anai, ƀơi mông ƀing ta hơduah ƀuh anih ƀing ta kơnang. Ƀơi mông ƀing ta dŏ gah yŭ čang tơlơi hơnơ̆ng rơnŭk rơnua Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Găn nao kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Ƀing ta kiăng kơ pơsĭt lăng glaĭ ƀing ta pô ƀơi mông anai. Sĭt nik ƀing ta tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua sĭt mơ̆ mơ̆ng Khua Yang Yêsu kah. Hlơi amăng ƀing ta ka ƀu mă ôh tơlơi rơnŭk rơnua sĭt anai, brơi ƀing ta tañ tañ nao pơ Khua Yang Yêsu. Kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, laih pŏk pran jua ƀing ta tŭ mă anăn Ñu, ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀơi mông anŭn, pran jua ƀing ta bŏ blai tơlơi hơ̆k mơak, rơnŭk rơnua, hơđơ̆ng, yua kơ Ơi Adai hmâo pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Ơi Adai hmâo mă lĕ abih bang tơlơi kơtraŏ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Hlơi amăng ƀing ta hmâo mă tŭ laih tơlơi rơnŭk rơnua anai, kiăng ƀing ta ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơ̆ng krah kơ ƀing mơnuih soh sat. Brơi ƀing ta yua tơlơi hơdip ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan brơi kơ lu mơnuih dŏ amăng tơlơi răm rơngiă, kiăng kơ ñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai, kiăng kơ ñu đaŏ kơ Ơi Adai, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi pơklaih, kiăng ƀing gơñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hrup ƀing ta dưi hmâo. Ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ. Sui thŭn, sĭt nik ƀing ta ƀuh glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Rơnŭk kheng klin, lar hyu, djŏp djang anih anai. Ngă brơi ƀing ta rŭng răng, ngă brơi ƀing ta huĭ hyưt. Tơlơi tơña ƀing ta, yua hơget ƀing ta ƀu dŏ hơđơ̆ng ôh, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Rơkâo Ơi Adai djru kâo rĭm čô ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng blan 12 anai, jing bơyan ƀing ta hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai ƀing ta. Tui hăng akŏ phŭn ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta, rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Kiăng tơlơi rơnŭk rơnua anai nanao dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru laih, ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi tơlơi hiăp kơ anai sa tơlơi yom ñu mă kơ ƀing ta kiăng kơ ta ƀuh glaĭ mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, hiư̆m pă rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing ta hmâo hrăm laih jing ñu klâo mơta. čang ta thâo hơdơr yua hơget ană mơnuih ta rơngiă tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng dua dơ̆ng lĕ, kiăng kơ hơduah tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi pă. Ƀing ta hmư̆ laih tơlơi ră glaĭ, hmâo blang đah đong laih, laih klâo lĕ hơdră kiăng djru kiăng dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anai, jing ƀu hmâo jơlan pơkŏn anŭn, kơ jing đaŏ mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu, tŭ jum ñu ngă khua hơdip ƀing ta. Ta či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt. Lu tơlơi ră ruai đah đong kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta hơdơr ñă pioh. Rơkâo kơ pô čih hră tal dua đĭ rai, yua laĭ tui pơhiăp ta hmâo hmư̆ laih. Rơkâo kơ ơi Khư̆. Ơ Khua Yang Ơi Adai, kâo kơkuh Ih, Ih jing Ơi Adai pô mơyang, pô hrih pơjing amăng abih bang lŏn tơnah hăng adai rơngit. Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, Ih khăp gơmơi, Ih pap gơmơi. Tơl Ih trŭn rai, laih anŭn mă drơi jăn ană mơnuih gơmơi, laih anŭn tŭ tơlơi djai, laih anŭn nao pơ kyâo bơrkal. Laih anŭn giŏng Ih djai, Ih hơdip glaĭ, Ih glaĭ pơ adih. Ră anai kâo rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, ơ Ama, bơni hơơč biă mă, haleluya. Mơguah anai, ơ Ama ah, hrơi anai kâo rĭm čô gơmơi pioh kơ tơlơi pơjơnum, klih yua, mơ̆ng kiăng pơhơdơr kơ hrơi Ih trŭn rai. Mơ̆ng đưm ră anai, pĕh 2000 thŭn laih. Jing 2021 thŭn. Haleluya, bơni hơơč Ih biă mă, Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi, tơl Ih mă drơi jăn ană mơnuih Ih trŭn rai. Hrơi anai ơ Ama ah, kâo rĭm čô gơmơi hơ̆k mơak. Bơni hơơč Ih, yua Ih pha brơi kâo rĭm čô gơmơi mơ̆ng đưm ră anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ah, guah anai gơmơi hrăm akŏ ñu tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp anai čang rơp tưh pran jua kơ gơmơi. Yua gơmơi dŏ anăn sa đeh anai, gơmơi rŭng răng, gơmơi huĭ bral. Yua kơ gơmơi kiăng pơmĭn kơ gah asar gơmơi. Ơ Ama ah, gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, hơget gơmơi či ngă, hiư̆m pă gơmơi či hơdip. Samơ̆ ah, nanao tơlơi pơmĭn gơmơi ƀu pơdơi ƀu. Ơ Ama ah, samơ̆ ơ Khua Yang, guah anai tơlơi pơhiăp tơl brơi kâo rĭm čô gơmơi, čang kâo rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tơlơi rơnŭk rơnua gơmơi hrăm guah anai jing kơ tơlơi rơnua mơ̆ng Ih pô. Ơ Khua Yang ba trŭn, ơ Ama ah. Ană mơnuih gơmơi hơdip, tơdah ƀu hmâo Ih ôh, ƀu hmâo hlơi ôh hơdip rơnŭk rơnua. Lŏn tơnah asar đeh anai ñu hmâo, ñu su, ñu hơduah, čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ƀu thâo hmâo ôh. Yua kơ ƀu thâo krăn Ih, ƀu đaŏ Ih ôh. Ơ Khua Yang, hơdră hiam Ih, đưm dih Ih hrih pơjing lŏn tơnah. Ih brơi ană mơnuih gơmơi hơdip hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă mă. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi pơrơngiă hĭ tơlơi rơnŭk rơnua anŭn, yua kơ ngă tui pran jua kiăng drơi jăn mơ̆n. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo đưm dih ră anai. Nanao tơlơi hơdip gơmơi dŏ ñă, hĭ ƀu hiam, hĭ soh, hĭ glaĭ anŭn. Klih yua anŭn yơh, nanao kơ gơmơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ih pap ñai kơ gơmơi đa. Guah anai bơni hơơč biă mă, Ih rơp tưh kâo, kâo rĭm čô gơmơi, čang gơmơi hơduah bĕ tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi kiăng hơduah pơpă ñu dŏ. Ơ Ama ah, tơlơi rơnŭk rơnua anŭn jing kơ ñu dŏ amăng boh pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ah, brơi kâo rĭm čô gơmơi laih anŭn đaŏ, laih anŭn tŭ mă anăn Ih. Gơmơi či mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua yơh, tui hră Êsai črăn 9 jơlan 5. Ih jing phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ba brơi kâo rĭm čô gơmơi, brơi kơ gơmơi đaŏ, laih anŭn gơmơi či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yơh. Lŏn tơnah Ama ah ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tơdah hmâo tơlơi rơbŭ kơthel, tơlơi blah wang, tơlơi mač man, ơ Ama, ñu rŭng răng biă mă. Ơ Ama ah, đĕ kơ čang laih anŭn hĭn ah, pô anai grê dih, čang pơgang brơi tơlơi rơnŭk rơnua, samơ̆ ƀu anăm ôh. Ơ Khua Yang, bơni hơơč Ih biă, haleluya. Ih pha brơi gơmơi rơnŭk rơnua đôč đač. Kơnơ̆ng đaŏ tŭ mă anăn Ih, gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yơh. Samơ̆ ơ ană mơnuih lŏn čar, lŏn tơnah anai ƀu kiăng mă tŭ ôh. Laih anŭn wih rŏng, laih anŭn hơngah Ih dơ̆ng, Ih pap ñai Ama ah. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh hơdră yom, čang kơ rĭm čô gơmơi, čang djru kơ gơmơi mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn kơnơ̆ng hmư̆ hiăp Ih. Laih anŭn hrup hăng ƀing wai triu dŏ krŏng pơ hmua. Ơ Khua Yang, kơ ñu hmâo lu tơlơi bơngơ̆t čŏk wil biă mă dŏ pơ hmua rơŏt ŏt. Kơnăm laih anŭn huĭ mơ̆n sô glai klĕ mă ƀơ̆ng triu kơ ñu. Lu rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm thŭn kơ ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ơ Ama, tơl Ih hmâo pơdah brơi kơ ñu. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih laĭ, Ih yua laih ling jang nao pơthâo brơi kơ ñu anăm ƀing gih huĭ ôh. Yua kơ rai ră pơthâo brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Ơ Khua Yang Yêsu ah, anŭn jing Yêsu Krist hmâo trŭn rai laih. Ñu laĭ, brơi ƀing gih nao bĕ pơ plơi Betlehem, nao lăng năng ană nge anŭn hmâo tơkeng laih. Ƀing gih či ƀuh ñu sĭt, laih arăng sŏm ñu hăng khăn, laih arăng či pơđih ñu amăng sa boh atông. Ơ Khua Yang Yêsu ah, sĭt biă mă. Tơdơi mơ̆ng ling jang hmâo pơthâo iâu hmư̆ brơi kơ ñu. Kơ ñu gưt asăp ling jang, đuaĭ nao lăng pơ plơi Betlehem ƀuh ană nge Ih arăng đih amăng sa boh atông, sŏm hăng khăn. Kơ ñu bŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tơlơi hiăp hrăm kâo rĭm čô gơmơi kar kaĭ. Mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ, gơmơi hmư̆ laih boh hiăp Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang kâo rĭm čô gơmơi, găn mơ̆ng tơlơi gơmơi hmư̆, brơi gơmơi ngă tui hrup hăng ƀing wai triu. Kơ ñu bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơnŭk kơ gơmơi hơdip anai, blan anai thŭn anai, ơ Ama, gơmơi hmâo lu tơlơi rŭng răng biă mă. Yua kơ mač man laih anŭn corona Covid 19 anai ngă brơi rĭm boh lŏn čar, rĭm boh anih, rĭm boh anŏk. Ơ Ama ah, ngă brơi lu kơ bruă lŏn tơnah ƀu thâo ngă hiư̆m pă ôh. Ƀing công ty xí nghiệp lĕ ƀu thâo bruă ôh. Ƀing sĭ mơña pơdrô čan ƀu thâo mơña pơdrô čan ôh. Ƀing nao hrăm hră ƀu thâo nao hrăm hră ôh. Ƀing đaŏ pơjơnum pơgop lĕ ƀu thâo pơjơnum pơgop ôh. Yua kơ mač man. Ơ Ama ah, bơni hơơč Ih mă wơ̆t kơ gơmơi hmâo lu tơlơi tơnap gleh, samơ̆ ơ Ama, tơlơi pơhiăp Ih đŭm djru kơ gơmơi thŭn anai. Čang kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua Ih pô pha brơi kơ gơmơi. Anăm gơmơi ƀlơ̆ng ngơ̆t čŏk wil hrup hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Brơi gơmơi dŏ hơđơ̆ng laih anŭn đaŏ, laih anŭn in ah, laih anŭn kơnang Ih, Ih či pơgang gơmơi abih bang tơlơi. Bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mông anai kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi kâo iâu laĭ, hiăp Ih kơđŏm amăng pran jua rĭm čô, rĭm grê, rĭm ƀing đaŏ Ih, čang kơ in ah mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih, ơ Ama. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră kơ hlâo kơ ta pơčeh hơdră, kâo kiăng pơđŏk mơ̆n hră mơ̆ng Tổng Liên Hội dih, ñu chúc mừng Giáng sinh 2021 anai. Sa tơlơi yom ƀing ta mơ̆ng Tổng Liên Hội dih ñu čih pơit rai. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam Tổng Liên Hội mừng Chúa Giáng sinh 2021 bình an dưới đất. Kính chúc quý vị mùa Giáng sinh 2021 hạnh phúc, năm mới 2022 bình an kết quả. Mục sư, hội trưởng và ban trị sự Tổng Liên Hội. Ră anai hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng ta iâu laĭ ding kơna. Ta adoh haleluya, laih dơ̆ng ding kơna anai sơmưh iâu laĭ čih. Ta iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tơgŭt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dui ba gơmơi amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh tơ adih nanao. Amen. Ta adoh haleluya. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi yang mơguah anai dưi nao pơ anăp Ih kiăng kơ jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua mơ̆ng hlâo hơdră ƀing gơmơi pơkơdơ̆ng truh kơ đŭt ră anai amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih amăng hrơi anai, hơget amăng sang Ơi Adai Ih hmâo hơdră anih pă ƀing gơmơi kiăng kơ nao. Rơkâo kơ tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih dŏ hrŏm, Ih wai lăng ƀing gơmơi, gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă ơ Ama. Mông anai gơmơi pơyơr abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀơi tơlơi khăp pap Ih wai lăng, Ih dŏ hrŏm. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơlơi jơnum ƀing ta giŏng laih. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta, glaĭ amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Đưm đă klâo čô, tâo tŭ